Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Foyazul Hok. Aijja añára hodún student, onorar hañsé aiccí de ekkán, mani, Mastor Ali Johoror babote sóiyi hóbor dibálla. Zeén naki onora fúinno ar deikkó de táibo, video ekkán tuille kiyór mazé, YouTube or mazé, hodún maiyafuain de, mani, íbar family r babote ar íbar babote, especially, mani, íbar target goríyore, mani, ekkán nise félai dibálla bóli ekkán íbar bonnai gorér. Te yían hákikot yían no. Zeilla zeilla hoiyé video mazé, éilla éilla hákikot yían no, kintu hákikot honnán hoilé, íba uggúa éilla, mani, éilla uggúa bála manúic, zeén naki duniyar mazé fonná hoó de yían bicí dhoóñr ekkán cic. Éilla ekkán cicoré íbabe, mani, ki gorér aijja, Rohingyar fuaindóre, mani, education hoó de yían der. Zeén naki aijja añára añctho 10 zon así ekkán hostel, hostelor mazé, Delhir mazé. Yíanor mazé, mani, íba sola ar uggúa, mani, Hindustani loiyóre. Te éilla ekkán, mani, hostel solar baade bout dilla, mani, bála bála ham ókkol gorér Rohingyar babote. Ar endilla camp or mazé yó de gura fuaindóre, mani, education der. Te éilla uggúa, mani, education supporter uggúa maincóre tuáñra, mani, éilla éilla ki gorór, íbar babote, mani, bonnai gorór, íbar hákikot no zaniyóre maincé ki gorér, react gorér yíanor babote. Te íba añára hodún Rohingyar fuain, mani, hodún 10 class or mazé forer, hodún 12 class or mazé forer, ar íba, ín beggún hár zoriya hoilé Mastor Ali Johoror zoriya. Íbaye, mani, fuaindóre Indiar mazé zedún hodún fuain, mani, fonná fori no farer, bafma nái, baade ítarar family nái, baade ítara hotelor mazé ham gorér, bout dilla ham gorér, kintu, mani, fonná foittó sair, kintu fori no farer. Te éilla éilla fuaindóre aniyóre ki gorér íbaye? Education der. Te ar fuain improve ór. Te éilla uggúa maincóre, mani, tuáñra family r hoijjar babote, mani, ekzon, mani, family, hár family r mazé, hár camp or mazé, mani, hoijja ó. Te family hoijja diyóre, mani, íbar babote, mani, ekkán ki gorór, mani, ekkán golot, íbare blame gorór de yían ekkán ki gorór tuáñra, mani, yían ekkán bicí golot gorór. Te yían dekíyore aijja añára ki gorír, bordac gorí no farír, onorar hañsé, mani, sóiyi hóbor gán, sóiyi keén de yían, íba ki gorér de yían, Indiar mazé, íba Rohingyalla ki gorér de yían, añára onorare ki goittó sair, zanaitó sair. Te ar ki buli hoilé, íba Hariyanar mazé enne enne gór furi giyói, gura 20-50 family. Te sobse fene, mani, ruzar mazé, ebbe ruzat sobse cúruttu giyé de honnán hoilé Mastor Ali Johor. Zai baade, toi baade maincé ki gorí faijjé de? Hána hái faijjé, giya gorí faijjé. Mani, tákibolla giya faijjé. Te enne enne bála bála, mani, bout dilla ham gorér íba. Aró te hár dhoóñr dhoóñr, mani, meeting or mazé, conference or mazé, aijja íbaye sina kúliyóre, mani, Rohingyar babote ki gorér de, hoór de. Te endilla endilla, mani, bála bála ham ókkol gorér. Tar edún gorí baade, mani, ekkán, mani, family r hoijja loiyóre, ar íbar family r babote íbar maa bafore, mani, ki gorér tuáñra, mani, íbar bonnai gorér, ar íbar maa bafore mariyóre, mani, hoijjar mazé. Tarfore íbaye ki action no lo. Ar íbar ekkán bái uggúa moulovi sáb zibá niki fonná forar. Íbaré yó, mani, tuáñra ki goijjó? Golot elzam ekkán lagai diyóre ziyólot diyó. Thík asé, yían ziyólot diyó, kintu yían zodi, mani, sóiyi ódde óile, íbaré, mani, kuçe ki dibo? Sáza dibo. Te yían gorí baade yó kintu Ali Johor hoó de íbaye ki no goré? Action no lo honó ekkán. Kiyólla buli hoilé, ín hodún ódde, mani, añárar Rohingya báiyain no buzér ítara. Mani, enne hoiyóre ki goijjé? Ze, mani, honó ekkán action no lo, honó ekkán, mani, honó ekkán kissú no goré. Te edún gorí baade yó, mani, éilla uggúa, mani, kissú no goríyore buzónor maincóre aijja tuáñra ki gorór? Video ekkán tuliyóre asu asu gorór. Íbar babote golot solot hoór. Te yían bordac gorí no farir añára, kintu bordac gorí no fariyóre aijja añárattú yían video hoó zadde. Ar íbar maa boinain hodin beggúnottú asé. Ar íbar uggúa, mani, boin, boinor, mani, foto loiyóre ekká ekká, mani, social media mazé ki gorór? Aijja zodi tuáñr boin uggúa zodi, mani, endilla foto ekkán loiyóre, mani, edit gorí ekká ekká goríyóre zodi social media mazé zodi supply gorí dóile tuáñttú honnúa laibo? Yían Onorá buzí faribá. Te yían ó endilla gorér óde maincé, boóut dhílla gorér. Kintu toóu mastor Ali Johar hoódde íbaye honókkan mani aijjó honíkkáre, honókkan gailí no de, honókkan mani endilla uldha hotá no hoó. Te endilla uggwá bála manúicor babote aijjó añára mani kissú uldha fuldha fúniyóre onorár hañsé e hotágan loi aiccí de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Muhammad Tuha. Toi alhamdulillah, ziyán hoó foré main point yían toó añár bái Foizul Hóke hoói félaiyé. Toi onorá beggín buzí faijjó buli acá gorír. Toi mani ki aññí hoitó saidde uán, ziyán niki ódde mani ki ódde mastor Ali Joharor babote. Íba Indiyar mazé first time mastor Ali Johar hoóde íba aiyóre, íbattú honó sára no accíl. Te íba aiyóre na eçé Indiyar mazé bicí bicí kucíc goijjé fonná foribálla buli hoiyóre. Te íbar alhamdulillah íbar kucícor zoriya íba fonná mazé uiththé, uçíyóre alhamdulillah íbar aijja mani ki bicí struggle gorónor zoriya gorí baade alhamdulillah íbare Allaye elómdar banaiyé ehón. Hoddúr foijjonto banaiyé hoilé Indiyar mazé Ruáingga asé dé éçe bútore beggúnottóre incállah Ali Johar zodi íbaye proud gorí hoi faribó, beggúnottóre fonná bec foijjé dé yían. Ar beggúnottóre mani ki uáno hoi faribó, aññí mani ki aññí Muhammad Ali Johar, aññí alhamdulillah, aññí proud gorí hoi faijjum, aññí mani ki beggúnottóre mani bála ham gorí zaidde, aññí mani ki beggúnottóre gom ham gorí zaidde, endilla hoiyóre Ali Johar zodi íbaye endilla gorí hoi faribár íbattú rasta asé. Kiyólla suká añára dekír, íbaye ehón ki gorér, ehón ki no gorér, íba hoddúror tobkat ói giyé dé yían añára suké dekír. Eddúró incállah dua añára hoi faijjum, mani ki no uggwá, honó uggwá manúic aiyóre íbar muúntu aijja, ei Ali Johar, tottóre fonná bicí foijjé, tottóre bec zane, añára honíkka Indiyar mazé nái, añára Ruáinggar bútore. Te alhamdulillah, Allaye íbare héddur foijjonto ki goijjé, kabiliyot banai félaiyé. Toi íbaye, íbar struggle goráre, first time Indiya accíl dé íbar struggle goráre zaniyóre, dukín hondilla dé yían zaniyóre, muúntu mani ki fuain aiccé dé Indiyar mazé, Bangladecóttu, Bormáttu aiccé dé fuain dóre, ze fuaingíne niki fonná foittó sar Indiyar mazé, e íine duk no fai félla buli hoiyóre, ar íin íbaye tó zane hondilla duk dé yían. Fuain íine duk no faibólla buli hoiyóre, hás gorí íbaye ki goijjé, struggle yían goríyóre íbaye eddúr kabiliyot tobka aiccé. Ar íbaye mani ki gorér, fuain ziín niki asé, ziín niki fonná foittó sar, ziín niki aiyér bidecóttu aiyér, íinoré beggúnoré, añára Ruáingga fuain beggúnoré fonná, ziyán mazé niki fonná foittó asán, ziyán niki fonná foribálla buli hoiyóre cúk, yían mazé íbaye nize bazani, íbar hostelor mazé íbaye fonná forár, ar íbaye zeddúr kucíc gorí farer, mani hána fina loiyóre, fonná fora loiyóre, ar mani ki transportation, mani maincóttu ziyán cis, student uggwáttu zendilla cis, zendilla cis ókkol zurur lage, íin beggín íbaye ki gorér, óde saizar. Toi mani uán no, hotá uán no aiyér, beggín Ali Johare der, beggín maincé der ene no. Íbaye zeddúr farer eddúr íbaye gorér, ar íbaye maincóttu zeddúr giya gorí farer eddúr. Mani óde komolla buli hoiyóre ki gorér, íbaye spend gorér, hóros gorér. Toi onotará beca beci manúic ókkole zano, beggíne sino Ali Joharoré. Toi tuáñra mani ki Ali Joharor bout video ókkol deikkó, íbaye Ruáinggalla buli hoiyóre honnot honnot zaiyóre maitto goi, hondilla hondilla mani ki endilla bodda bodda óde Indiyar mazé endilla bodda bodda óde Indiyar endilla meeting óiye dé endilla zagar mazé zaiyóre íbaye Ruáinggalla buli nize bazare speech diye dé asé, deikkó tuáñra. Toi ziíne no dekó, íine tuáñra óde YouTube or mazé mari mari sai faribá hoddúror manúic dé yían. Toi alhamdulillah, añára aijja aiccí dé eçé bosór mani 5 mac foijjonto óiye. Toi añára accílota íbaye honó ekkán bura ham goijjé dé, honó ekkán ar honó uggwá insanolla, honó uggwá Ruáingga mani maincólla buli hoiyóre bura ham goijjé dé, Allaye añáráre no deká, añára no dekíyo. Toi ar íbaye endilla báffe dé yían íbar mani añárar hálot loi ron no fai. Kiyólla hoilé íbaye ziyán goijjé, íba dulottú goijjé. Toi baade íbaye mani ki Allalla buli hoiyóre, mani nizor koumolla buli hoiyóre, hámaka mani íbaye dil zendilla gorí faijjé íbaye mani Allaye íbare gorá faiyé, íba gorát asé yó. Toi íbar kiyal hálot loi rasta didde muúntu gorí yó zaibo, toi íba gorát asé yó. Toi uán hoitó saidde, añár mani ki báiyain bóinain zedún mani ki, ze video uggwá niki tuille, tuáñra añár bái Foizul Hóke yían hoiyé, toi aññí amotte yíanore repeat gorí tekkin icára. Mani tuáñra video gán saiyóre beci beci betala betala Ali Johar babute against hotá ókkol hoi aiccó, ar beci bura bura comment ókkol gorí aiyór. Toi no báiyain, tuáñra beci yián golot gorór. Tuáñra toi íbar hálot no zano. Toi no zano de eçe buraye bura hotá kiyólla hoitam íbare. Ar íbare endilla endilla ulda, íbare mani córmot kiyólla felaitam. Ar íbare añára nisot kiyólla felai felai kucíc goittam. Íba to kabel fua. Íba to cúndor gorí mani insanolla buli, Ruáingalla buli ham gorí de manúic, tuáñra dekór beggúne. Te añára kiyólla íbare aijja íballa ducmoni kiyólla laiggí de, ar kiyólla gorí de, ar faida gán ki óibo añárattu? Yián añára aijja honikka no bafi, ar honikka no bafir. Mani fua íba gura fua, orimikká mani 24 bosóijja fua, ekkiní córa fua íba kiyólla añárattu ar orimikká daitto. Eén hoiyóre kiyólla íbar fisá lagiyóre añára íbare mikká felai fela saiyum. Ruáingga fua uçók, orimikká íba. Tuáñra kucíc, tuáñra íbare bol do, uçók. Ruáingga community r mazé nái honó uggúa mani ki India r mazé beci beci leader ókkol kúala de asé. Honó uggúa leader e ki mani ki muúntu zaiyóre mani ki mani nizor community lla buli hoiyóre ham gorédde nái. Nái de nái, aró ki gorér? Gorédde íbar fisót tíyaiyóre maincór muúntu diyóre íballa buli hoiyóre íbare mikká lamala buli hoiyóre kucíc gorér. Tui yián añára kiyólla gorídde? At least nize no farir, ar zonoré añára ocánti no di. Íbare goráiballa bol di añára. Tuli orimikká íbare, íbare kúci di añára. Toi tuáñra hondilla gorí, tuáñra ki buzó hoi no fari. Toi Allaye añára mani íbar hálot loiyóre zeddúr mani ki añára lob faiyé, añáráre íbaye beci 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 beci, añáráre Allaye íbaye eddúr tok mani Allaye toufik di íbare añára eddúr tok íbar zoriya aijja Ali Joharor añára íbar usular zoriya añára eddúr ai faijjí de. Indiyat aiyóre, noóile aijja añára hoçé, mani añárar fonná hoçé, toi baade aijja mani añára no zani. Toi acá gorír onotará beggín bái, báiyain bóinain beggín buzí faijjó buli hotágan. Toi eddúr añí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Hamim. Toi aijja añár báiyainde ze hotágin hoiyé, toi hotágin óilde Mistar Ali Joharor sóiyi hóborgin zanaiyé de onoráre. Toi onorá bála gorí buzí faijjó buli acá gorír. Toi arekkán hotá óilde ze video gán ki añárar bóinainde tuillé, toi e video óilde ítara family family hoijja diyére tula giyé de. Toi arekkán óilde ítara sáñti de honnún hoilé Mistar Ali Johar torki óiye de, ita mani torki cói no fariyóre hodún manúic ulda solodde asé. Toi en unóddo mani añárar bóinain unóre mani ítara sáñt diyóre toi e video gán tula giyé de. Toi onorá video gán sai baade añárar hotágin fúni baade beggín mani honnán hondilla de yián, honnó bura manúic, honnó bála manúic de yián beggín buzí faijjó buli acá gorír. Toi ar zeto zoldi se zoldi, zeto zoldi fare eto añárar Rohingya bái bóinain beggúnor hañsé e video gán foóñsaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.